Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sawuthetha ke malunga nenye ke players ezintsha zathi zasayinwa pha liqela ke leKaizer Chiefs. Umzekelo pha uNkanyiso Shinga ngomnye kwabadlali ke ekuthiwa iKaizer Chiefs ke mayideke imbonakalise emabaleni ade abonwe ngabantu, ngoba kuthiwa noko lide lithuba umfana omdala ke ewe wathi wafumana umonzakalo kodwa waphela umonzakalo, wahlala ke ngumfana omdala. Ewe ukhona ubuxhakaxhaka ke bezinto ezithile zazi ke zenzeka kwitimu ebeyidlalela pha ePortugal, kodwa ke zagqitywa zaququnjelwa zonke ezo zinto. Ngoku kutheni na bangathi bambonakalise pha kwinkundla zokudlala? Nawukhumbula into yokubana ke ayingeyedwa uNkanyiso Shinga lo ungakabonakali kunye noChislet na bambonakalisi pha uNkanyiso uChislet. Enye into ke owesithathu umdlali naye ke ebekade engabonakali umfana kaBatman ude wabeke uyafawula imizuzwanyana ibishiyekile kumatch yokugqibela eKaizer Chiefs neTS Galaxy. Wabonakala ubuso bakhe bale nobonakala etatshe ezobhola, kulapha abonakele khona into yokubana ke noko uBatman ukhona umkhombandlela. Bathi ke ngoku bayabongoza into yokubana nalapha uNkanyiso Shinga ke make kubekho umohluka kanaye akafakwe kubona into yokubana naye akho nto na azade naze na kubonakala into yokubana ikhonto iphathiswe uba ndiphazami ke ngexesha ke Kaizer Chiefs idlala i-friendly game pha kukho isakhowutshwa nguNapi. Ndikhumbula kakuhle kanti uNkanyiso Shinga wayeyiqalele ke laa match umfana omdala ke, kodwa ke wakhawuleza wafumana pha umonzakalo. Enye into ke funeka siyiqwalasele ke kakuhle baphulaphula into yokubana ke i-left back zeKaizer Chiefs ke zintathu ngoku xa sizibala. Ngulo mfana kaBradley Cross, yena ke kucaba ke uyayi-owna ke laa position. Izebe ngumako naye umfana omdala ke uyangena ke, and uyangena ngoku ke lixesha lokubana kuBradley Cross engekho kumfana omdala, uyangena ke naye pasi kamako pha adlale. Ushinga ke abantu abaninzi abakambona kakabonakalisa khono sakhe encakasana pha kwiqela leKaizer Chiefs. Kusho into yokubana ke ngoku aba baqeqeshi noko kwezi matches zikaJanuwari bake bazama ufaka uNkanyiso Shinga kunye noChislet, nabo babonakala into yokubana akho nto bayiphathiswe na, ngoba zonke ii-players ke bezifakiwe pha zeKaizer Chiefs bezikade zingadlali zifike zadlala xa zifaka. Umzekelo pha uLebogang Mabuye naye ufike wafakwa ebekade engafakwa, wafaka umfana omdala wavele wadlala wayithatha laa position wayamkela nje ngesandla esishushu uLebogang Mabuye. Siye pha ke kule nkwankanyana ke nayo ke kaBatman bekade ingadlali yafakwa. Banomdla abantu abaninzi batsho bambona into yokubana ii-touches zakhe ebezenza pha zinikeze umdla kakhulu. Abantu banomdla ukubana ke ngaqhubeleke efakwa. Uvele phayi naye wathi wafaka umfana omdala wazibonakalisa into yokubana uyakufuna udlala, wathandwa ke ngabalandeli beqela leKaizer Chiefs. Ngokuba ke kufakwe pha uNkanyiso Shinga kunye noChislet kubonakala into yokubana bona baphathiswe ntweni na esandleni. Injalo ke baphulaphula ke nani ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.